Ӗҫпе кану юнашар. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче йӑлана кӗнӗ йӗркепе иртекен ҫуркуннепе ӗҫ уявӗн программине Шупашкар хула администрацийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫуркуннепе ӗҫ уявӗ пирӗн халӑхшӑн чи пӗлтерӗшлӗ кунсенчен пӗри. Ҫулсерен ялавсемпе транспарантсем йӑтса пин-пин ҫын демонстрацие тухать. Тӗп хулари уява хутшӑнакансене ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ирхи 9 сехет тӗлне Чапаев скверне пуҫтарӑнма ыйтаҫҫӗ. Кунтах волонтерсем пурне те хӑюсем валеҫсе парӗҫ. 10 сехетрен пуҫласа демонстрацие пухӑннисем Ленин урамӗнчен тытӑнса Хӗрлӗ лапама ҫити утса тухӗҫ. Парксемпе скверсенче те ҫак кун уяв программи анлӑ пулӗ. Тӗп урамсенче автомашинӑсем лартса хӑварма сӗнмеҫҫӗ. Тимӗр урхамахсене эвакуаторпа илсе кайӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсемсӗр пуҫне хушма сӑнав камерисем вырнаҫтарӗҫ, хӑй тӗллӗн вӗҫекен хатӗрсемпе усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров.